Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel si nangtum subscribe kelang si Salong Media along subscribe ik tha don atum. Non abangke lale jo. Akehai J.I. Kathar lapen akehai Angtong Ingti Kathar, alangtum banghini lam chedondedet, ki chedondedet, kopisi mane chihili sai ma pu aphuthak lapen non alom APHLC atum Foundation Day katalon arni alangli Angtong Ingti Kathar video viral det, laso aphuthak. Lasi, laso video le non nangtum lang-ik don atum. Hills Leader Conference mate APHLC adun maiphu Vice President Rajesh Tisso kehai alangliphan tame puthot chohang pon thulo. Tangte alangli nohok le do sitame alangli vanglote Hills Leader Conference mate APHLC adun maiphu Vice President Rajesh Tisso kehai alangliphan tame puthot chohang pon thulo. Tangte alangli nohok le do sitame alangli vanglote Hills Leader Conference mate APHLC adun maiphu Vice President Rajesh Tisso kehai alangliphan tame puthot chohang pon thulo. Tangte alangli nohok le do sitame alangli vanglote Hills Leader Conference mate APHLC adun maiphu Vice President Rajesh Tisso kehai alangliphan tame puthot chohang pon thulo. Tangte alangli nohok le do sitame alangli vanglote. Lapen kosonlo labangso video nanglitum kelang pen lalo don atum, lasi nanglitum ingsai ik tha. Komatlo kechokche, J.I. Kathar si kechokche ma, Angtong Ingti Kathar tong kechokche ma, lalo. Lasi nanglitum comments along nangtongdun ik tha. J.I. Kathar tong kechokche ma, Angtong Ingti Kathar sar tong kechokche ma, lalo don atum. Alam abangke alanglitum party isivet le kopisi chihili sai nanglang mati chepa-flop social media hijan si lapu chebok are. Alanglitum chepamenon pu puta leader lo mati di alanglitum. Alangli J.I. Kathar sar ta alangli ta president lo lapen alangli akehai Angtong Ingti Kathar sar ta alangli sitame APHLC pen spokesman pu alangliphan arpu piponlo, lamjai sarpo pu. Lasi alanglitum kopisi lam chedondedet ma, mati kopisi chihili sai ma social media along kopisi alanglitum charbok aret ma, lalo. Party isi pulote lake ning isi si do nangpo, ning isi avepin pulote kosonsi kehai ta haipo mati ho. Nanglitum jongsi leader atum jongsi lapu lam chedonde social media hijan pu chepa-flop seroi aret pote kosonsi party ta kehai lang jong hile chepangrum sa ning chethe thai avedet. Lalo. Lasi nanglitum abang, lason social media abang, nanglitum chepa-flop ik-ik dan pu puta. Non apor si nanglitum chepa-flop thurong pote koson mati don atum ho. MP election ne nangkelelo don atum. Lasi nanglitum ta chinilo ke. Kachepa-flop apor kalilo non, party isi kachipu nangji apor lilo. Mane non abangke rat aphan ke-advice apor lo, kachepangrum apor lo non abangke ho. Lahai viral content lahai padam nangji apor kalilo non, mane si ning isi pen nanglitum leader hijan kosonsi kehaiji ma, kosonsi kechokji ma la nanglitum ning isi do tha, chingvai pame tha. Lalo. Nesi sarmung nang ma nelam nang-arjuni ho. Nesi nerta dongmung nang ma nelam nang-arjuni ho pu labang mathathe neli kolam ma kechok lasi klem nangpo. Lalo don atum. Lasi ala. Alanglitum neli chitidun ping pang ateng de la. Do or die kedam pen pini pon alanglitum asapso lam chedondedet. Do or die kedam ta la party pen kali pusitame padam ma. Party pen kali ong me-onglo kachesong pu ahormu ke. Party pen pulote dak do-o jo. Ajahak tumi Congress ta do, BJP ta do, dopik dak Karbi angbong sita Karbi atum ke. Alam abang inut ateng te Karbi atum ke lasi so ateng pulote chance kom, mane anuttin kamatha kaprek Karbi atum ke lalo. Lasi kachesong pu along ke party pen en ponpedet keme, isi neli ahin pen matha ateng pulote lalo. Anke lake kachesong pu longlote party pen enponpelo te lake chesong mepiklo, ladak ke chipujok plotlo, lake mepik anlo lake. Lalo. Lasi non alanglitum ta do or die pu along kachesong sitame lasi me-olo padam nang lason, laso ateng padam bom neli ahin pen ateng te lalo. La kachesong si choklo pulote anparke ning arong pu neli ahin pen ta lapen me ta mesenpo, anparke party ahin sitame kehaiji angring dolo, alam ke parok atum voter list atum an ke ingthan lap pu mati di. Anparke la tribal atum voter list ansi dak do-etpo, anparke kehaiji angring abang dolo jo. Lalo. Lasi alangtum kachesong ta choklo, la padam nang laso ateng neli ahin pen pudun ke lalo. Lapen nanglitum aphan isi abang nangchiningri abang ke lalo. Nanglitum abang leader atum abang ning isi dotha, non MP election nangkelelo, don atum nangchebok bomlo. Lasi nanglitum abang ke chingsamjin pen ne chingvai pame ra social media along mane che-share sedet nanglitum leader atum an abang lalo. Nanglitum chipu ta pudam, nanglitum chepaphrok pudam, neli ahin pen nangchiningri dun ke lalo. Lapen kai ateng nanglitum dotha. Angtong Ingti sir pen J I Kathar sir. Long live, long live. Lasi pini video ke la-an avelo, chorolo kadokave aphanta. Labangso video nangtum langmesen ta like, share, comment pitha dei ho.